Om Swastiastu. Inggih pamirsa sareng sami, sané miarsayang video puniki, sané mangkin titiang Wayan Parwata kasarengin Putu Arwen. Ya, telu. Cak. Jagi masatua Bali sané mamurda I Kambing Takutin Macan. Tu Arwen nawang satua kambing takutin macan? Jani dingehang bapak masatua nah. Tu jak timpal-timpal ditu. Tu Arwen nawang kambing. Ada kambing. Kambing né ngajak panakné tawang tu. Kija kambing ngajak panak? Ke hutan, ke alasé. Nah, ditu Anaknya umur berapa? Anakné mara lekad panakné, umurné 3 tiban. Tuh. Nah, ka panakné tu madan. Pas kan umur 3 tahun itu kan udah anak-anak. Anak-anak bo. Panak kambing tu ngajak i méméné ngalih apa? Rumput. Ngalih rumput. Apa bahasa Bali rumput? Padang. Padang. Oh, kok dua doang? Tawang tu, ditu, di alas itu ada koné macan. Apa macan? Macan. Engkén munyin macan? Wow. Di situ nah orang. Wah. Wah. Yén kambing, engkén munyin kambing? Mék. Mék gitu. Ditu koné i macan nepukin ada kambing. Tawang tu, i kambing ini kan ngalih don-donan, ngalih padang. Jeg apa bakatné ditu tawang tu? Plastik. Ih, kok nawang? Plastik bakatné ditu. Ya. Nyén ngentung plastik kamu? Manusia. Manusia. Sing dadi ngutang-ngutang luu, orin timpal ditu sing dadi ngutang luu. Oh, sing dadi ngutang luu, sing dadi buang sampah sembarangan, gitu nah. Apa? Itu. Siapa itu yang buang? Manusia koné. Manusia ané ngentungang lulu rika ring alasé ten dados nggih. Manusia. Ditu koné ada kambing ané ngamah don-donan, jeg plastik amah jak kambing. Ada plastik ditu. Tak sing kira itu rumput. Kadéna rumput. Nah, botos kéto, ditu lantas. Itu ditelan. Hampir celep né nagih kéné don-donan tu tawang tu. Kami kadén don-donan tu padahal tu plastik, ciki-ciki tu ditu. Karena ciki itu emangnya nggak enak? Nggak enak dong. Sing dadi liu-liu naar ciki, orin timpal-timpal tu sing dadi naar ciki liu-liu nah, gitu. Sing dadi maem ciki liu-liu. Sing dadi maem ciki liu-liu. Ditu koné kambing itu palina jak macan. Kéné mau macan ngomong, wéh. Hampir mau dimakan. Dimakan. Né kambing né nagih amah jak macan tawang tu. Oké, munyin macan. Wah. Wah, gitu. Eh, nyén iba, gitu ya. Tu dadi kambing, tu dadi kambing. Woi, nyén iba, gitu ya kambing tu. Kambing tu ngomong, engkén munyin kambing? Mbék. Mbék, gitu ya. Ih, buron apa cai? Gitu ya. Buron apa kamu? Hewan apa kamu? Gitu ya. Ih, dong sing nawang nyén né. Gitu macan. Né suba ratun alasé. Awaké madan macan, gitu ya. Dia ngambek. Ngambek né, né takut ya benarnya, tapi jeg sing takut né, sing takut kambingnya. Kambing ngomong kéné ya, "Eh, diapin iba ratu? Walaupun kamu ratu, walaupun kamu raja," gitu ya kambing. Awaké tusing cecek. Né tingalin, di tanduk awaké Sang Hyang Tri Murti sané malingga. Iya, lek takut ya né macan karena kambing né ngorang di tanduk né. Kambing tu ngelah apa? Tanduk. Ngelah tanduk, di tanduk né tu kambing ngorang ada Betara Siwa ditu. Nawang tu Betara Siwa tu nyén? Enggak. Tuhan Yang Maha Esa tu ditu. Nah. Nah, tu koné lantas macané takut ya. Kéné kambing kebalik. Kebalik. Harusnya kan macan yang memakan kambing. Kambing seharusnya takut jak macan. Né jani kebalik né. Kambing yang ditakuti oleh macan. Oh, gitu. Karena ini dimakan macannya. I kambing né, kambing né tawang tu, yo nagih ngorang kéné yo. Yén cai, yén cai mai. Tahu, tahu, tahu. Ini dia bayangkan kalau ini rumput. No, né kambing, macan nén. Ia to takut dimakan oleh kambing. Oh, karena kambing, karena dia ini kan mau dimakan tuh. I kambing lakar amah jani jak macan. Ini kira-kira dia itu bayangkan kalau ini rumput. Kéto boya. Cai lakar amah awaké, kéto ya mau kambing. Wih, adi bani nyai ngamah awaké? Cai kal anggon waké don-donan kéto ya. Orahanga rumput orahanga. Yén tusing cai magedi jani lakar amah awaké. Kéto ngorang kambing. Balik. Balik. Jeg malaib lantas né. Kambing né malaib, apa, i macan né malaib ya to. Malaib lantas né. To madan kambing ané takutin jak macan. Karena macan itu belog. Macan itu dia mau dibohongi, bobog ya jak kambing, kambing mara dueg. Orin timpal-timpal jani, harus seleng melajah. Harus seleng melajah. Pang sing cara kambing. Pang sing cara macan. Yén dueg cara kambing. To. Nah, kéto satuané kambing takutin macan, mawinan sampun galah. Jani puputang dumun, lanturang malih jebos, nggih malih pisan yén wénten galah malih, lanturang titiang kasarengin Putu Arwan masatua kambing takutin macan. Nggih, ngiring Putu Arwan ngorang santi-santi malu. Yuk, puputang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Dadah, Tuan.